Duh, lapar eh. Hubungi ta pe puru makang di mana eh? Makang apa eh? Makang deng sapa eh? Ya. Aduh, di mana tampa makang yang bagus, sadap, cepat saji, di mana ado eh? Di mana eh? Oh, tunggu, ta mo cari di internet. Love me when, love me when, love me when. Pizza Hut delivery. Sapa ngana? Anda yang siapa? Kalau saya, saya adalah Jin, the best Jin ever. Jin? Alright. Jin sapa ngana? Jin botol? Jin kasama? Jini, oh Jini. Jin sapa? Kita datang mo kase pa ngana tiga permintaan. Silakan Anda minta tiga permintaan. Anda lapar, Anda haus, silakan. Anda minta kepada saya. Ah, pas. Kita pe permintaan pertama, bagaimana kita pe cara mo pesan ini Pizza Hut delivery? Tenang, sudah ada aplikasinya. PHD ya, Pizza Hut Delivery. Dengan aplikasi ini Anda tidak perlu menunggu di sana. Anda tinggal pesan di sini dan tinggal mengambil makanan Anda di sana. Mudah kan? Ih, bagaimana kita mo install? Kita nyanda HP. Tenang, saya kasih Anda handphone. Aduh, terima kasih, Jin. Silakan Anda install aplikasinya dan memesan sendiri ya. Jin dong pe pambae. Buka aplikasinya, tunggu ya, sabar, goyang-goyang dulu, iya, sabar, tinggal pilih menu apa, tunggu, goyang dulu, iya, tinggal pilih menu sesuai isi hati, kalau enak, cium-cium dulu, iya, kalau sudah dapat, tinggal pilih take away. Kong kita mo pigi bagimana dang? Kita nyanda ada kendaraan, Jin. Waduh, ini sudah 2019. Tidak mungkin saya kasih Anda kuda, ya. Tidak mungkin. Maka itu saya akan kasih Anda mobil. Silakan. Terima kasih, Jin. Kong habis ini apa, Jin? Mo pigi! Mo apa le? Oke, oke, oke. So kase aplikasi, so kase HP, so kase oto, mo apa le? Makan jo. Ta heran ni orang-orang sekarang terlalu manja. Hah, menghilang. Ya, my gengs, my boy, sekarang kita so di jalan. Nyanda mungkin kita di dalam WC ini, karena pasti seperti Anda lihat, saya sudah di jalan dan saya sudah lapar. Kita so pesan tu pizza, my gengs, my boy. Kita so pesan dari rumah, tinggal menunggu sedikit dan torang langsung ambil. Jadi torang nda perlu batunggu di sana pe lama. Tapi kalau mo makan di sana juga bisa. Tunggu sabar, eh. Ngoni tau to Manado pe jalang kasiang kacili-kacili. Yang basar cuma apa? Orang Manado pe makang puji. Kalau itu basar. Ini tempat ini memang baru buka sih. Mo rasa dulu sadap atau nda, ya kan? Enak atau nda? Dari segi orderan, mo apa, cara pemesanan asik. Torang cuma di rumah, torang tinggal pi ambe. Jadi torang nda perlu lama-lama di sana, to. Ngoni dong batunggu di sana, dong mo baku dapa deng birman, ya to. Langsung jadi bahan cerita. Lebe bae ngoni batunggu di rumah, di sana kurang ambe atau di sana kurang mo pi makang. Begitu. Ngoni nda makang apa? Eh, makang di sini, eh. Jang makang di tampa laeng. Di sini cuma paling sadap. Pizza paling sadap selama 24 tahun kita hidup. Selain bisa pesan pizza tanpa harus pergi atau ambil di tempat tanpa harus menunggu, Anda juga bisa delivery 30 menit tiba di tempat atau ambil di tempat di jam yang diinginkan. Selain pizzanya yang enak dan pelayanannya yang sangat cepat, karyawan-karyawan di Pizza Hut Delivery ini sangat ramah-ramah, murah senyum, dan baik hati. Dan juga cara pembuatan pizzanya yang sangat bersih, indah, dan mulia. Memang kita pe Jin kalau jaga kasi saran tanpa makang jago-jago, tapi Jin no, eh. Jadi, my gengs, my boy, jangan lupa ngoni datang ke PHD, Pizza Hut Delivery. Ngoni cari jo di Google, so dapa. Motor. Jangan lupa ngoni datang ke PHD, Pizza Hut Delivery. Cuma ada di mana ini? Di mana? Depe nomor 1500600, samua ada di link description di bawah, alright? Depe pizza maknyos, sadap, mantap, enak tenan. Jadi, my gengs, my boy, kita sekarang so mo lanjutkan ta pe aktivitas dengan memakan pizza. Saya menjadi semangat lagi, alright? Begitu kita pe video, my gengs, my boy. Jangan lupa share, like, and subscribe, dan pizza delivery. Enak tenan. Asik.